nadawog mo po, an sa imo pong pinagdulok digdi sa muya, an manungod po sa certificate na ipinagtao tabi isa sa Indukan Bangko. Tama po, tay? Opo. Opo. So, iyan po, tay, pirang taon na po tabi iyan nasa sa Indo tabing posisyon? Luyono na yan, 1963 pa. 1963. Uy, di pa lamang kita pigigibo, Oo, partner. dahil partner. Dawaan sa kuya agad na ama. Ayaw na. Yaw Oo, oo. So, iyan tabi tay, makiistorya po sa muya. Ano ko ta na po ang rason kung natatabi, inaranina nindo ni tabi isa sa muya, ano po ang gusto mong malinawan? Ang gusto ko kayo na malinawan, ipinagkuhanan nila sa muya ng mga agrikulture. Siyempre, may rason na igwayan. Na tinao sa Indo Oo. bilang mga farmer kamo, Farmers, oo. kang 1963, na kaputan nindo yan. So nagtutubod ka mo na yan may kabugtakan. Kamugtakan, may May value. Yes. Oo. oo. Tatay, pira po na ektarya ang pagsadiri po nindong daga? itinaw sa kuya kan magurang ko, nasa 7 hectares, Mm. 0.3, 528. Opo. Opo. So, 0.3. Opo. Ito po ba nakapangaran gabos po sa imo? Dahil so kabanga ka, nakapangaran ka sang tugang ko. Santugang mo. Opo. So, tatay, di ba naglaog sa isip tabi nindo na ini bang certification na ini, ining certificate na ini, haluyo na sa satuya, naghapot-hapot man po kamo masikaysay na opisina or sa pagtaraid nindo na igwaman pong siring ka itong certification? And igwa man ako na kuya ng kaan, wala nga nita, nagtaram sa kuya, nakakubrada siya. Duman sa lugar nindo, dakul kamong igwang kapot kaya? Dakulan igwang kaput kaya yan. So ibang may mga kapot, anong nangyari? Dahil manggayad tabi. Iyan na nakaulay mo po na igwasin ng nako as tag mga taga-sain. So nakaulay ko, kabalay yung ko ito, taga Imalnod. Tagay malnod, na igwaman ning pagsadiring daga. Dahil man itong sa diringan ni, nangangataman sa na ito. Nangangataman. Tenant. Oo. So, Kung ikalugod, siya so naglulukad kan ataman niya, siya so pinagtatawang ka itong kaya duman po naglaog sa isip nindo na ihapot mo na ini. Iyapot ko na. Ano yung partner na kapot-kapot ni Tiyo? Certificate ito at yan partner, mahihiling mo yan partner kasi iyan ang certificate na nakalag duman partner, capital stock, tapos niya kung duman kung igwang value ngaya ini per... So minaluwas, pag may kapot ka kayo, stockholder ka. Ayan. Aha. Halian partner sa mga malain-lain na bangko partner. Oo. May organisasyon baga kaya partner or ano ang mga paraoma. So, anong organisasyon tatay ikatabi na kabali? 1963. Hindi, kuhan sa ano na di, agrarian reform. Aha. So, yan. Okay. So kapot-kapot mo yan po kan 1963, ngunyan na 2022, matapos ang pirang panahon na mga 50-60 anyos na nakalipas, gusto mong maintindihan kung ano ang kabugtakan kaining papel na kapot-kapot mo. Kung ini po Tiyo, may benepisyo pakinabang? kang makukuha, kung may kahirasan kang makukuha, o ano ang sirbi kaining papel na ini, ano ang data kan papel na ini. Yan ang gusto mo pong maintindihan. Iyo po, iyo Kung wala man, at least maraman mo na, di ka na magpara. Dahil na ako Maglaom. Dahil na Tabata, maglaom. 72 anyos ka na mo niyan. Sige, analat mo. Kung ano ang mangyayari sa Hindi papel na yan. mo sa nayang kikamugtak, di dahil na ako magpaparaan. Yan, maray pakaan, ipalaminate mo, isabit mo na duman sa... Congratulations. You have plenty of So, certificates. yan, Arga important. yan. Tama man ang ginibo ni Siyempre. Tiyo, na nagdigdi siya sa action ko, tabang legal, tabang organismo. Pero ang aki mo tatay, 8. 8. Sa 8 iyan, gusto mo man kuta na Kung may makuha ka man, ma-share mo sa mga ate. pag-irasirasan. Irasirasan ko sa sayo. Aha. Unin na Tiyo, medyo malikot baga ang guni-guni ko. Kung halimbawa, maaraman mo ngunya na may makukuha kang dakulaw, anong gigibuhon mo? Iyo nga niyan, ikukuyan ko, i-share ko sa mga aki ko. Dahil kita mahapit duman sa mga tupadahan. Ay, dahil, inali ko na. Inali mo Buda na. pag-inom dahil, kung dahil na nga niya ako nag-inom. Chicks. So, inom Sa ko, chicks. ibakal ko na sa nakikaon. Sa chicks, Tiyo. So, panchi-chicks. Aday. Dahil na nga ni partner. Malikot talagang isip mo, partner. Anyway, partner, tanganing mas malinawan si tatay, siring man kita, partner, kung ano ang mga dapat nagibuho ni tatay. As in, kung iyan ba na sertifikasyon, may halaga, partner. Oo. Partner, konsulta tayo ni sa satuyang legal advisor kay Banta partner si Attorney Jerome Mendoza. Abogado, masiram na hapon, attorney. Good afternoon po.
Attorney, nadangog mo po. Attorney, nadangog mo po. So, gustong ilinaw ni Tio na taga Flores, Piedra Albayan. Aram ko, attorney, may kopya ka kay itong pig-urulayan na papel. Paki-explicar daw po tabi abogado, sir, attorney, kung anong papel yan, may pakinabang ba yan, may balyo, may makukuha ba dyan sa Tio. Tayo ang gusto niyang maintindihan kung may mapapakinabangan sinda dyan, takon may makukuha siya, babarang-abangaon niya sa walo niyang aki, o takon wara man da, at least na siya magparaasa. Mapundo na siya mag-asa. Yun po. Bali po, ang tinaw po sa na copy, so, ini po sa mga stock certificates. Ini po, nakalag po digdi. Anong gustong sabihin ka ni stock certificate? Ini po, attorney? so, pare po ka nabanggit ni RD sa SEC, ini po so proof na igwa ka share sa certain corporation. Ayun. Gari, ika po, igwa ka pong may part owner ka po sa corp. Part owner. Oo. Kasi po, ini po, nag-represent pare po kayo ni sa ini pong Ini ang korporasyon yan po. So, na Southern yes, Luzon opo. Coconut Oil Mill Incorporated. Tapos, Ano daw kung existing pa yan? Existing partner. Actually, para sa impormasyon man kan sa tuyang mga parantabay Binerify partner. mo na naman sa SEC. Binerify tayan sa SEC. That Existing is ini. why, sa limang certification na ipigtao sa tuya ni tatay, duwa duman partner and no longer existing. Okay. So itong tulo partner, existido pa. Sa inan opisina kay Oo, partner? sa Metro Manila. Metro Manila. So, ano dakulao na ining korporasyon? Dakulang korporasyon siya partner dahil attached duman kung piraso Yugon ko. talagang capital Kasi maguna-una na stocks. si Tio pala, incorporator pala duman, ano? Shareholder. Shareholder. Shareholders. Shareholder. So, balik kita kay attorney Tabe. bali po, digdi sa certificate, naka-ano po digdi na tig-certify si Sir Faustino M. Norn. Igwa po siyang tigo-own na sabihin tang nakalag po digdi 32 shares of capital stock. Tapos yan po, permado po yan kan Corsec, Budakan President kan Corporation. Ini po so pinaka-proof na igwa si Sir Ki share duman sa corporation. 32? 32 shares. Uy, ito matindi. Yo lang ka, Ang Depende po 32 kayo sa par shares, value. Depende sa Bako man value. 32%. Bako man Baka po. 32%. Meaning, May hapot ko lang tabi attorney kasi iyan way back 1963. 83. Ah, 83 ini. May 83, may 85. So dekada na din tabi ang tuminumba para diyan. So, pag may ganyan kapot po ka ba? kaini, attorney, tapos existing pa ang corporation, anong gusto sabihin? Igwa ka duman. Igwa pa, sir. Siyempre, yaon manggararay duman sa shares mo sa corporation. Kay punta lang po siguro i-inquire duman sa mga concerned corporations kung ano na yung status kan shares mo. Kasi kan in-issue po bagay ni way back 1983. So, ano, kung ini po kayo nakalagdigdi, si par value niya piso. Piso. Diba? So, kung ang piso before 19 something, diba? Dakula Dakula na po. 19. Oh, ang piso pati kay ito, darakula pa. Literal na dakula. Oh, dakula pa ang piso kay ito. Harong pa kayo, no? Oo. Okay. Tapos may pigtao man po sa to si SEC regarding sa mga corporation na existing pa. Yaon pa man sinda kasi latest pa man so submissions gari 2022. Oh, ngunyan na year. Oo. Gwa man si sir na share sa Legazpi Oil. So dyan sa Arimbay. Yes. So, pwede kita, sir, mag-inquire kung ano ng status kayo ng mga stock search mo kung sakaling anong pwede tagibong digdi, di ba? Okay. So, kung gusto sabihin, dahil existing man itong mga korporasyon na pigsabihin, ini minaluwas na balido man ini na mga kapot-kapot na So, sertipiko. original, sir, yaon sa'yo. Yaon So, sa ito. Tiyo, original. so original. Attorney, may yapot lang kasi ako, attorney. Kasi sabi ko nga ni, naputol lang kaso bago may isiningin si partner. Dekada na, attorney tabi, ang tinumba tabi kayan. So, igwa ba ang pigaapod mo niya na parang buyback dyan tabi? Or depende sa company kung, kasi manlanlain ang taong nagkakapot kan sa rong korporasyon. Aram mo kay partner, mas marami na nabukasan mo yan. Kasi kung may share ka, natural may dividendo ka kung sakali, kung nagkikita. So kung dahil mo man pingkukuapon pa kang 1983, di sige sa ng patong ka ito. Ang punto ko digdi attorney kasi kada korporasyon igusin ng pigaapod na guidelines or kaya kasuratan kung nga rin sa ng taon pwede ini ano yan kubrahon or dapat na maano ka itong nakapangaran sa sertifikasyon. Ano ba yan attorney? May lapse ba yan? May due or ano hanggang mo yan pwede pa din, correct? Nag-expire ba yan, attorney? Actually, sir, wala man nakalagdig di expiration. Kasi, so long as day po yung tigbabawi or day mo tigpabakan, ang shares mo yaon lang din dyan. Diba?
Oo, So, kaya, oo. ngunyan, kung nag-aasinso ang kumpanyang iyan, natural ang shares mo, ba kung nagbabas, kung nagtatalubo. Oo. Nag-earn po ki-income. Ayan, most nagtatalubo. probably. Pero kay Ponta pong i-check kasi as mentioned po ni RD kanina, depende pa din po kung nag-issue kay dividend si corporation, tsaka po ma-earn si shares mo. Proportionate po siya. Kunwari, 32 sa shares mo out of kaya bentang 100, proportionate sa dividend na makukuha mo dumayan. Duman na malaog sa pigsasabi na depende sa kumpanya partner kung ano nakapalaman So, duman. ano ang primerong move na dapat gibuhon ni Tio? I can suggest, sir, na since identified tama kung sino mga issuing corporations, baka pwede kita mag-inquire. Halimbawa, ining Legazpi Oil, magduman. Oo, Okay. pwede kita magduman. Ining Saro, Ararayo. Pwede naman, sir, registered mail. So sa paagi kayan kasi attorney naka-first step na kita niranita na sa SEC para maaraman ta kung ini ba ang mga rehistrado talaga Balido. existing pang mga bangko or kumpanya or organisasyon, korporasyon since existing pa second nagigibuon tatatabangan Ma-inquire muna. giraray. Ma-inquire. Diretso na kita dyan sa mga nababanggit na Yes, korporasyon. pwede. Okay, kasi duman subago kung iapot na nga gusto na ni Kwan, saka na ito. Ang importante, maaraman niya kung anong status Yes. kay ding mga shares niyang ini. Okay. So ano pa Teo. tatay? Basta duman po sa parte Teo, na nasabutan mo po, so sabi ni attorney, ang primero mo pong gigibuhon, magdyan sa Legazpi Oil, tangarik maghihumapot kung ano ang estado kaining sa imong shares. So saro naman, na medyo rarayo, pwede man dang sa paagining registered mail ang pag-inquire. Teo. Mike po. Yan. Bata saro akong ignorante. Yan po Ayan! ang papel. Yan po Ayan. ang papel kang tabang Kung legal. same ko po yung pag-anapan-hapa. Yan po ang papel kang tabang legal, kang tabang ora mismo, kan ako Bicol ni Kami Congressman po, Saldico. tatay, ang Aalalayan magiya. ka. Magiya po kita. Actually, nag-first step na kita kasubago nga, sabi ko nga ni, nairanita na sa SEC. Ngunyan, verified ta po na existing pa ang company. Second pong gigibuhon ta, iibahan mi po ika, pasisiring duman sa mga nababanggit tabing korporasyon. Sa Legazpi Oil, madali lang Ayan. partner, tauraran eh. Pero duman man sa Ararayo, attorney, Registered mail. Pwede email. apo. So, kita po ang magibo kayan. Alalayan ta. Di mo po Ayun. problema. O, Teo, day kang problema. Iba ng kanso, harani sa Legazpi Oil, ibahan ka kang tabang legal. So, rarayo, registered mail, sa paagi man yung kang tabang na attorney kung paano gibuhon susurat. Ano po? So, saro lang ang malinaw, attorney Tabi, na iyan po may value. Yes, opo. However, depende pa din sa korporasyon kung ano ang guidelines or ano ang nakapalaman sa sayindang kontrata. Malay mo, ang nakalagdig di tabi attorney, piso, ano? Malay mo ngunyan 1 million na ini. Kaya pa daw, pagka-check sa corporation. Oo. So, may kaputan ka pa po, tay. Malinaw na ba? Ano pa po ang kahandalan dyan sa imong daghan? Dahil naman. So, ang gusto mo lang, Teo, maalalayan ka, matabangan ka, na Tabangan. makapag-inquire ka ini para mapot mo kung Iyo po. may kuwan pa ini. May halaga. Kung May may halaga. halaga. And kung may makukuha ka. Yun, may Sa mga- pag-abot naman sa kantidad, Tio, as of this time, data pa po siya madidetermine. Pero ang kung kagayunan kura. man kay Teo, kakunwara man yan, di man na problema. Ang importante nga yan, di na ako magpara. Isip. Isip. Attorney. Ta siguro, kaingat-ingatan mo kan mga papel na ini, lalo na siguro pag nagbabagyo, Iyo ininot talaga. si Selvar. Pigpuputos ko Oh, pati. lugod mo yan. Maguran-uran pa sa na partner. Oh, hindi na. Dapat na ini madumog. Pero tatay, gusto ko lang balikan kasi aram ko partner duman sa initial interview mi nahapot ko na ini sa imo na pakatao po kayan sa imong certificate mayo lamang na tinaram sa indo kung para sa in. Mayo man ki itinaram sa kuya so nagkuong tao kaan. Ito nga ni si sa Pinuso. Oo, basta sa Basta nadaa. itinaw sa kuya yan. Tapos Isipon mo, partner, 1906. itago lang. Dahil Si magkipaliwanag. pang presidente kayo. Dahil ka man lamang Ah, dahil man lamang 1983. kipaliwanag sa kuya. O 1983, si Ferdinand Marcos Sr. pa. Iyo, pwede. Iyo, tama. Si- Ipinangaki ako. Anong taong ka? Iyo yan. O kasi ako ang inabot ko, erap na eh. So, so Attorney Tabi, dugang po Tabi na asigurasyon, dugang na abiso Or, para Tabi sa saya. Maliban dyan, pati naman attorney, duman sa may mga kaput na parehas kayo ni. Anong gigibuon Kasi for nila? sure, bakulang si Tatay O Faustino. dadahulda ito sila. kayan. Sa gabos na may mga kaput na arog kaining papel, anong dapat gibuhon ninda attorney? Siguro, first step po arog kaan, since holder ka po kay stock certificate, syempre, i-inquire ta po yan sa corporation. Siguro, iranita kung kanino man nang pwede mag-assist. Para at least ma-verify ta kung ano na status kan mga shares ta. Actually, dakol talaga sindang igwakaan kasi
part po ni itong program before na sa mga coconut farmers, matao po sinda kay certain payment on top kan pagpabakal ninda kan mga Iyo ba ini parte ini attorney kay itong makontroversial kay itong Coco Levy? Yes, Ah. yes, opo. Na bilyon-bilyon ang kantidad, di ba? Iyo po. Attorney, gusto ko lang maaraman, may kapabayaan ba po tabi ang mga korporasyon na arog gaya na basta sa nang itinatao sa mga arog ni Tatay Faustino na daing malamang nag-explain kung para sa in? Or may advice ka din po para sa indat nga ning sa mga parauma man, igwaman tabi kaya nakapot, masabutan man. Actually po, tinatao man lang din ini as proof na igwa kang share. Igwa kang share. Oo, Saka duman. kang panahon, partner, rumdum mo ang panahon na ito, dahil pa kay bako pang high-tech, dahil pa kay ito kay mga social Social media. media. Kaya medyo arrogant. Saka medyo makontroversial kay iyan, partner eh. Kaya ako, pag-iisip ko, once na nagkaigwang kalinawan ni si Tio, lalo na kung igwa pa lang, dadagsaong kadigdi partner. Tapos Dadagsaon mga paradalan dyan, ay igwa kayan. Dakul at madigdi para magpatabang. Isab araw nga ni kan sinabi ni Tio Subago bilang ordinaryong farmer, kulang man ang Pag-aaral, pagkasabot. Ngunyan, kaipuhan talaga kaining mga tugang tam farmer na maalalaya. So yan ang papel kang tabang legal, tabang ora mismo, kini Congressman Saldi ko kan ako Bicol, na iningani ng mga kababayan tang farmer, mga parauma, mga Bicolano, maalalaya. Attorney Giraray, ano po advice duman sa may mga certificate holder din naroon kay Tatay Faustino? Go ahead po. Ayun po, as mentioned man po ni RD kanina sa interview, ini po isang proof, is proof na owner ka ang share. So, ang advice ko din is itago pa din yan kasi it's still a proof na naigwa ka kay share kasi malay mo may makupaman din kita sa corporation, diba? Or pwede taman din ipabakal sa iba as mentioned ni RD. Kasi ini po, sarong, ano po ini, kung sa lupa, gari yan sa titulo mo, Titulo mo. naigwa ka kay share duman sa korporasyon. Kaya ako, may advice ko po na itago na muna. Ayan. Yung pwede. Ano po yan, RD? Transferable po ba yan? Ay, RD man sa kuya. Attorney. Attorney, naiba na naman partner. Bako father. Ato si Congressman Jill, ang napod mo. Father. Oo. May saro ka pang inapo duman. Kapitan. Kapitan. RD. Attorney Tabe. Transferable ba yan? Kasi ang saro sa mga pinagkakandala ni tatay, may edad na siya. So baka in time niya, dahil man pigaagad, syempre gusto niya man mapakinabangan kan sa iyang pamilya. Transferable po ba yan? Yes, opo. Pwede mo man po siya ipabakal. Actually, nasa corporation code man po na pwedeng sarong shareholder or sarong may kapot kay share, di man po siya pwedeng bawalan na i-transfer, i-assign, or kung ano man na mood ang conveyance. Kasi allowed man po yun. Kasi same mo po yan eh. Saro sa attributes of ownership is the right to dispose. Kaya pwede mo siya i-dispose kung paano mo siya gusto. Maagi lang ng tamang proseso. Yes. Tamang din. proseso. Okay. So, yan, Tio, dahil ka magparahadit, ang programang ini, Tabang Legal, tabang ora mismo, kan Action Co Center, kan ako Bicol, aalalayan ka po hanggang sa magkaigwan ng kalinawan, kung igwa ka man hanggang mako ko ang benepisyo, uwara, mapadapit din sa mga kaput mong papel. Yo, salamat po sa Indo. Ayan. Dahil po matatapos digdi tatay ang sa tuyang pagtabang po sa Indo, gigiyahan mi ka hanggat makaulay ta po ang korporasyon. Tanganing ansay mo pong kahandalan. Sabi nga ni Ibaga, ining programang ini dinesenyo ni Congressman Saldico, tanganing gabos ng mga Bicolanong nadidipisilan, partner, maalalayan, and asin matabangan. magianan. Oo. May Kaya pag-asa ka tatay mo niyan, may namamatayan ka bang pag-asa pa hanggang sa imong pagluwas tabi digdi? Igwa. Opo. Ngunyan, uniman ngunyan ang pangapudan ko. Duman sa mga coconut farmers na parehas ni Tio, na igwang kapot narog kani, subaybayanin do, dahil ipapalabas yan digdi sa programa, kung ano ang kahinatnan, ano ang magiging resulta, Correct. kaining mga gigibuhon na inquiry, gigibuhon na pakikihumapot, ang pag-follow up mapadapit digdi sa sitwasyon ni Tio. Malay nindo, kung igwaman ang gadining makukuha, gustong sabihin, kamo igwaman. Correct. Kung iyan bang sertifikasyon, papel sa naman o magiging kwarta? Oh, kaya tutok ka mo. Antabayanan do, subaybayanin do ining programang ini. Ayan, maraming salamat, Attorney Jerome Mendoza, Attorney. Thank you po. Ayan. Thank you, sir. Ayan. Gibon Salamat. si attorney. Oo, at least Magdilang anghel ka sana. Malay mo. Uy, bata, minsan pag may naapod talaga ako, nangyayari yan. Di alimbawa ng opisina. Alimbawa, ikaw, Abogado, siyempre. Aren, RD. sa Hall of Justice. Okay. Ako mo, RD. Naging RD na. Ano. Tatay Faustino, maraming salamat po sa pagtitiwala tabi sa Action Co Center. Laumon mo. Salamat man sa inyo, Laumon mo, Congress. Tatay Faustino, na aalalayan ka kang programa. Yaon, Yeah, pirmi tatay, ang ako Bicol Party List sa pagtabang tabi sa Indo. Sana dakol pa kamong matabangan. Ayun. Ayan. Maraming salamat, Tatay Faustino. Mag-ingat po hanggang sa paguli. Attorney Jerome, maraming salamat. Maraming salamat sa Indo. Gabos.
nagigwayan sa kuya.